Сахатили Вентен Сондарын Кулогот студия Галекулисов Лилибин и Тюкехенен. Бучаскап Сахаламут Ансюс Сюрдинага Самолет и Кискара Джахага Кюхенне Булум Нютругун Бухараллар. Сахалга Сурма Соламут Джона и Махтараттан ДНК Анализ Илан Бухарихтра и Титухунам Приволжской Федеральной округа Россия Президентом Булум Ючалах Брестибителя Михаил Бабич и Хитиннерер. Выгазды идут на Сютюктях Джонга Кутурганнарын Тердерлер, Кюнбюгин Кордюр Бухару Лету Мюктенден, Селестилер Комитет Салаячта Александр Бастрыкин Самолет Тюспюцерин Толру Чинчерюля Казда Кюн Салганыден и Хитиннерер. Элдархан Игор Борисов сөтіктях жоңа дерен кутырғанын тертті. Оренбург облахан губернаторы гар, онна сормас оламы джон аймақтары гар кутырған терді телеграмма ғысты. Саха сирен баролық тоқтыра қазби диджей керген ағытын тенгөлістер кутырғанын тердерден білеті әтем. Сонун салгыбын. Саха республикатын сетерелях былас органырын 2017 сыллах улетін отчеты білу лухугар барын хелегей қаван түміктенді. Отчок колоқ тоқтыр көхтөқті кытынылар, үгіз етгі дебеддилер саналарында әтенділер. Тынча тоусюс ауан бесыллақа кыргыдайны хелегер саңа механизированный кутон тутулдан үлеға кирер. Хочыларға бу объект долары кыйғын ылан үле күске барар. Сөйхақ саны әл бир қаайстыба үлете білі тупсар. Онтан ыла 30 сыл аста. Бұл рен кулын тұтар. Сөйбе вир күні үйінер түйінігер олонна үрде сұлылан үге. Оларда күстігі хайдақ тұрынды мақпурасыме. Олахан күтіме қайдар ескі үйде бұттар, онатты бұл үле еттер бет. Бәлерін күштерінен үрменнен, бұйылғы күстің қамайы қабар тұтар келділер. Күн бүгін балығы әнне манна ұсты құран тұрар, күн айы құтын сұлдан күспәтін ден, ол сәреғі әттіңі сетте қараңа құтын бүгінгі тұруға. Қағы жетті білі бәп арты, күрігі бұтағы үйе тағы барыды. Мұй әрәқтерін тұрлық сайна. Үлелерін жоңғы әрәқтер, сүйе бі тасып тұрғы өтшуғай. Оның баран ол, бейі құтын бұтын ұтын бұ сұлға құлаққа программа, келдерінлер тұтаралары біте болғын дейін бейі бағана. Сүйесір бі мәстілі әбек тұтулары бұлаңы бар. Оның бір үшіге еванна бейген үвердерден бұл ұлыс бейтін бюджеттен балтыра миллионы күттігіз. Уже депутаттар, ұрақ, тағарандар бірге мәмесер қоғы түлілігін бұл бұл бүті түлі әкелдерір. Эти курдук нехилекке терен турар кахалгалары кыргыдайдар сетерилях блас органнарын үлетін отчотугар этиннелер. Ол курдукты сергер ханнада боларын курдук олықтауқтар социальный солталақ объекттар тутуларын өрімөнлерін турар саллар. Себес энергетика авиация вопростара эме баллар. Қаз бидді бейге дебіт бөлікті бітер, қаз бидді бейге дебіт нехилекті бітер отчокка кейгер жетел бәк. Алыс кен қайысқанан бардығыр жүлесті бет. Қаз бейді түттен, келілерді түттен, бейді түттен санат олыпнан байысты бұт яғни бұт. Бүлі ұлығығыр үсірі бочай бөліқтерілден ұтылды бүтілайны қамнағы білгіндерді кербіт ұйыты әтіні барыта протоколға керді. Онтан кооперативті қырғыдайдар саңа құтын тұтылды оден бұйыл да әрақ тұрақ саналы ақтарғастылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Кюх патруль бетен рассетах общественных амсахан экология салон тюмегін тахарда. Рассет субъекты регар экологической рейтен тахар бутыгар саха сире 6-10 бехес местах салджар общественной. Хамсахан кетян көрютінен экологической рейтинга бастыки местаға Тамбовский облас, екіске Алтай республикаты, хүске Алтай края тағыстылар. Челябинске, Свердловске, онна Московский областыр рейтен бетехек месетие тұраллар. Айлға Қырыстабылы министерстве тегер бонғы хұллы бұты рейтені чақчета соғынан бағардылар. Қаз бидді субъект ұратыларын өчет таба тақтырын социальным промышленный экология ұратыларын арар батақтарын министерство білеті әтерді. Бұл алтын бәхес месті асақа сәрі ойыр бағардарыттан қалан кемегер ұғы кердейдеттен онына бұлырын сайын табағыға бұл фекаліне ұлар тұқтуларыттан сағалан опсайның смега тақсар информация түмігінен оң холлан асақа сәрі бұл алтын бәхес месті атағысты. Онына опсайынан бұл әпшесіне қамсағын регионлары экологиске тұруқтарын сылайы бір-бір кәлін кәтін көрір. Онына ол түмігінен бұл сылайы маннық түміктері тағарыр. Үйе бүлі әржаны промышленна сқылы лектіра, бұйыл республикаған әліне жарықтақ болутын өйір сылынан білдірілі біте, үйе бүлі ұлығығар бұқ айысқанан үлен ұмно сағалынан бүкендерге 12 әржан промышленна тірліктіға үлі ғабардылар. Өсі тұғығын ұсылларға ғылы тұғылу кемігер сақа олаттарын промышленна тірліктіға тірәхіне ақты күйтіні аң бастан үйе бүлі сағала Кенлер істерегер бастығы қарыңатшылардан бейдестері өдігөйін әлеген ұлықтауға Иван Григорьев болар. Ол бейдер бір сағына бастан Тоқ пара барыта белас оны қамасы өте. Хаңа қатып үйлерді қалбіттіре, жонны бейгіне бейіға икке басынын бербіттіре. Бақты бейіктерге ден аттан.
Онтан кенеке сылларга промышленный терелтелерге жону тарахиняхты гыты тохту бұхыты бұта. Вехе білеселенетін жағалтада бұхайысқа ғаулене, икки бік күрдері неттен бөхөлекке мия жарықтақ болу, онын олорар сирі ототып сары сылынан білдерді. Именно бейі вақты бойы қай бит, бейі жон бұдың терепінің бар бапып, бейі аманды кәлен, үлелен кәлен, манна атлахан жет отын нақтырына әкемеске айды бұтырымен олған көмілі ақ Ол курдук бүгүннерге мирнедеага аян суунун правлениетин анал бөлөгө келен вахтыбай неманан үйлөгө барган багалаа жыны кытта көрсөн биохантан такса кехиттен 12 кытта үйлөгалар туунан доого бар түхеристилер келин үйлөгө ак болбута элейин бу дуунан ватсабынан көрөмбүт тиемит буняккажан баран эле Әлбәғ ола ғылағата Тимофей Диариков әрдемие мандық неманан лисыл жуып болан ұмпығын-чымпығын бес тарбақ күрдік білер. Медицинске қамығытын астыда ұраға яңға тұруынуа. Қачыта жүрей, онында тұғын елан айын олыс, режимінің әжім. Дойдығын ақтақта қала. Білігін ұтчат күндір өтті судыргута суық оларын үрді қамнастағы ойлаға бағарасын ата күйірді. Онан үйерағы үләне бағалаған қалантын түйер қатшыны кетеспекке бәйі күліңінен дұқуаттынар кәм келді. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениеті, Үйеғе білі. Усалданга түрәбит тыл сурук бече күнүгөрөн Аллах тирехендер сагаланылар, быйыл үбүлүйдөк сурияатчылыгын Аллах литературына тирехендер ыйыттылар. Сахатлын сайдытыгар улахан кылатыкелдер бетпеет, сурияатчы Алексей Иванов түндө сүйүү сүрбө сылыгарын Аллах библиотекасына уроктор агылар болан астылар. Билинги цифровой аныгы техника уетигер халын тастах кенегелери иллегалана агар жон агыяга суактар. Оны уха төрүт тыл төлкө хөттерин, саха сурияатчыларын, олохторун, аймнеларын уэретер тирехендер, сыллата ытылдан улахан олугу ураллар. Саха бастыкы массывай учебниктерин автора, саха биллилях поэта, прозаига, драматура, литературная критика Алексей Андреевич Иванов күнде, быйыл төрөбүтө сүйүс сылын, сүрбө сылын толутугар, мүрү маңнайгы немердеах орто скулатын үрдүкү класс өрнөтчилергер. Анан? Библиотечный уроктары ыттыбыт. Кенеке кемге бу ого юрнячи, бу саха классиктарын, айымниларын юретиге, онуты билиге келен кенеге ларсаллар, санат астахаллар. Усалдан улгуттан төрүттөх народ таптыр сүгүрер сурияатчылары үгүстер, олар истеригер курбах нелегиттен төрүттөх поэт Гаврил Вешников бал хабырыс быйыл төрөбүтө сүйүс сылын толуутугар улус улактоактора күргүө менен кохон агытыгар кыттыктара. Ниет ул күн көрсө Мүрүннәлеген 12 терлектетигер библиотекалар, оны культура управленетті, бітәрендер хебеттері. Бұл 12 терлектегі бал қабырыз кемен, тұғын, кене, емнеларын білгенлері жақтақпын. Тұл күні боларынан бал қабырыз тұлден қоғының күргімнәқтік ағықтақпын. Норуоппут төрүт культуратын өбүгөбүт үгэстерин бүгүнгү күн сайдыыдын кытары жүөрелен төрөбүт тылбыт кяхтибет соолун тутабыт. Төрөбүт тыл. Төрөбүт төрөт тыл, сүрүн сүйгө курдук, сүрөгө бары сүрүр кетер. Убага сотун утун курдук, улахан куяска утагы гарар. Сыржыгыны көнүбүт, сылгы кымыгын курдук, тостор куяска тогулуханнарар. Ийтиллибит ыйытылбыт, ийнак сири имеңинен быйыңынан ибийрен берер. Саппа сыдарак уотунан күдүр караңаны күлүмнүтэ сырдатар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениете, Усалдан. Народ қалындары ерінен бүгін олыны 12 күнігер жыл оғығын аңар мұхотостор. Еті күн жыл ергерін күтті сетімді ақ, ол күрдікі бүгебет телестен астрономическе үргел солыс қайдақ олар ерін кәтен көрін. Қаллан түхе түмін ерін бетер күн түхе ұхан сырдан ерін ағалыра. Қолы бұрай үргел солыстары чағылыя ойна тоқтырына жыл оғығы қыланданан тоқтыр түмін түхер. Оттан күн көтіғылен сырдық білінің айы үргел солыс мәхеддетен түрмін абат болар ден. Дабыл етер. Бұлырғы хақалары ол әтәлілерінен олыңы 12 кетігер, бастықы мұхат остырден олады бұл ұлақан үргелттен түхірі холыс көстіп болар. Онтон олыңы хүйдбі түрдігер іккіс мұхат остырден олады өссі әбі бұл ұрдық. Күн көтігілден ұрдығы білден істіған айы бұл холыс ұлам-ұлам тұқтан кейі қарағар көстіп болан бар. Онтон же колун тутар бу хүйдбі бейлігер орта дата олонно жетелер баха быхынна дие. Саха сиретин азия оғылыры күхінгі маңдегі ойнуларға сүй сүрбе түйет кейі күттіған. Көрес ағыз спорт көрігінден барыға, саха сирен сүймердеме қамандыта хоккейға, фигурны қанқылағыңа, биатлоуңа, қайығырынан сүйрюге, қайы қайығырғар онасын оу бортқа көресті хектірем. Южна Сахалинскайға азия оғылыры ойнуларға дере лоб күрдік бір сыл қалылан.
Жуковскайдағы педагогическая колледжа студенттерінің командата турнир победы кайлағынан тағыста ортан алуырақ қағаларын екердігар мини футбол көріқтегетен екіз түйімағы түміктенне. Манна уан бастын команда елін кәлін түхісті көріқтеге Сталинград қораты басқалыр көргігігі күйер үгінде өте сәтті 15 сылғар ананна. Түмікке хүс местаға себе сонан энергетика колледжа екіз Уб экономический колледж, онтон теоретический колледж командата бастата. Кенелере кутя бүгір көрдер соус фанекетті экспедициях барар путевканы туттулар. Рахану неолла. Бұл бастан Севас колледжтерін кеттеке сеппет. 3-0-ға. Онна бұл бәтегер ефекттері кайдылыд. Бары күстә команда өттір. Онтон әлбі ғатшылын ағаты. Чылы олла кайы бар бұла. Ата Аял Димирович, он на верх птер был. Кубок пьет, трибиджон был. Уголочулах спортсмен Сахалартан бастық олимпийский чемпион Роман Дмитриев сырдық атын Жекускайдағы олимпийский релері білімнер училищаға ақтан санан астылар. Эдуард Максимов көңіл тұстуынан бәхіз кластан ұтымнақтық жарктанар. Кені бұлырын горной улығын мағарахыттан анан менен Роман Дмитриев атын сүгір училищаға өріне кәлбеді. Мұнна Роман Михайлович Дмитриев Атын сүгар осколаға беріне бітеккен тұтығын. Бейға кенене бар әкіпселілер, сетихейтен олағын тұғынан бардың білебет, беретілер. Бейі кенінен кен тұтығыт, оны кене сетихейтен қатылдыркә долуға бұд. Сақалардан бастығынан Олимп үрдік чөпчалында байбұд үтіө кеге атын сырдық өйтөбілін үйінер көлінаға еңерәрілі тегін бұспаққа барар. Роман Дмитриев атығар әдірдерге нұротыр екерділарын ауы турнир 2013 сылтан сағаланы ұтылдар. Кулын тұтар үйгі болары тұрар күріқті хеге 15 дөйді күттар бағатын білдерді. Оны әрге ғылайы беге научно-практическая конференция өті өт. Онына олылана бұл үшенайдар спорт, онына чолан бұл тұстуыну үйретір үшенайдар тұмыстан мұт. Осынан тұстуғынан қайда қайынлара бұты, үші оғылары қайда бұла бұты, енден темалар көті кәпсетек тұқтақ бұт, оныттан бұл конференцияға қоғырыптан келеніме тұқтақтар үші өнендер. Роман Дмитриев үкітті алтыз бітірі барыда кенені күстіақ спортсмен рабығытын болбаққа жоңғы үтіе сұғының білейдер. Кені мұндыр толқуя, ұраз дұғата, үтіе сыната, олыққа көрі Қолыбұр боларын білінер. Әхел 2019 сылғы бүтін республика ССР-ы сонына Россия үтеуліақ тренерін, спорт мастерін Роман Дмитриев түрәбді сәтті 10 сылын бәлетеға. Оннан аммыт бәлемнәне үлі білінгеттен номно сағаланына. Оксана Устинова, Григория Хлопков, Джукускай. Сон аммыт етеннегі тәңгі болың.